Malawi Today. President wa bungwe la akadaulo pa zachuma Dr. Bertha Bangala Chigadza wati akadaulo ambiri sagwira ntchito monga kuyenera akalowa ntchito yothandiza Malawi. Dr. Bangala Chigadza wanena izi ku Mangochi pa msonkhano waukulu wa pachaka wa bungwe la maloya mdziko muno Malawi Law Society MLS Annual Conference. Dr. Chigadza ati akadaulo ena akulephera kugwira ntchito bwino chifukwa chofuna chabe kusangalatsa owasankha. Emmanuel Chibwana ali ku Mangochi. Msonkhano wa maloya uli mkati kuno ku Mangochi ndipo Patrick Mpaka amene amba kulankhula mangati president wa maloya amenewa ananetsindika kuti nkofunika kuti maloya azukute nkhani yokhudza ulamuliro wabwino powunikanso kuti chikutsogoloku kuli chisankho, ndipo amene ali mulendo olemekezeka pamenepa ndi Dr. Bertha Bangala Chigadza amene president wa ECAMA amene walangizapo kuti nzomvetsa chisoni kuti anthu ambiri amene amakhala odziwa zinthu zawo akangoti apita mboma amasiyira kugwira ntchito ngati mmene akugwirira. Iwo apempha kuti majaji komanso maloya agwire ntchito monga ngati mmene wadaphunzirira ndi poyesetsa kuti chisankho chomwe chobwerachi chidzayende bwino. Ndinenso kuti maloya opitirira 400 akuyembekezeka kufika kunoko ndipo adakafikabe. Msonkhano umenewu ukhale ndi chisankho chifukwa teremu kapena kuti mbali yomwe alamulira Patrick Mpaka ngati president wa Malawi Law Society tsopano ifika kumapeto moti mawa lino ukhale chisankho. Magulu amenyera ufulu wa anthu pa intaneti adzudzula boma atikamba kugwiritsa ntchito mphamvu kutseka pakamwa anthu omwe akudzudzula zolakwika za boma ndi nthambi zake komanso omwe akulimbikitsa kulondoloza zomwe adindo akuchita. Mabungwe a Youth and Society Yes Paradigm Initiative ndi la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR apereka nkhawazi dzulo pa msonkhano ndi atola nkhani ku Lilongwe komwe anati tsopano ichi chakhala chizolowezi cha boma kuphwanya malamulo ndi ufulu wa nzika za dziko lino. Atsogoleri a mabungwewa anapereka zitsanzo monga kumangidwa kwa Julius Smith zomwe ali zikuonetsa kuti boma silikulabada za ufulu wa anthuwa. Alex Panda wadzandiripotiri. Mkulu wa bungwe la Youth and Society a Charles Kajoloweka ati zomwe zikuchitikazi nzobwerera mbuyo. Usiku foni pali mabodza ambiri amene akuchoka ndithu maudindo akuluakulu ngati amenewo. Komano timavomereza kuti zimachitika kuti anthu amapita kupereka information yabodza komano ndithu pali njira zake zomwe timagwiritsa ntchito kuti tithane ndi mwina akupereka information mosalondola. Ife natola nkhani amene pena amatha kuphuluza ndithu kulemba story yoti mwina information yalo sakwanira. Adindo nkubwera kuti ya bwanji mutati muunikenso nkhani imene mupange retract. Zimachitika zizi even kuma media houses. Nde tiona ngati Akajoloweka akudandaulanso kuti zomwe zikuchitikazi nzophwanya democracy komanso ufulu wa anthu ochita kalondolondo komanso kufunsatu adindo zomwe akuchita. Ife tikukhulupirira kuti malamulo amene tili nawowa ndithu ndiokwanira kuti titeteze democracy yathu. Adindo akamakhala kuti akupereka information yoyenerera mwa nthawi yake kwa Malawi ndithu mwina nkhani zokhudza ndi mabodza ndithu zizichepa ife kuti adindo akupereka information moyenerera mwa nthawi yake. Atobokire Matimbe omwe ni mkulu ku Paradigm Initiative akuti zomwe zikuchitikazi nzosagwirizana ndi zomwe dziko lino lidadzipereka kuti zichita molingana ndi maiko ena. Akajoloweka komanso mkulu wina wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR Amaiko Kayatsa akuti boma litha kuchita kubwino zinthu osati njira yomwe ikugwiritsayi. Pakadali pano dziko la Malawi akuti likutsika pa mndandanda wa maiko omwe akuchita bwino poteteza ufulu wa anthu ake malingana ndi kaundula wa Freedom House 2024 komanso wena. Malomo Zodiac kuno ku Lilongwe. Ndine Alex Banda. Bwalo la Magistrate ku Lilongwe latulutsa pa belo a Julius Smith omwe apolisana wamanga lachiwiri ku Mzuzu. Amiti omwe ndi mmodzi mwa anthu odziwika bwino pa masamba a mchezo akhala m'manja mwa apolisi kwa masiku atatu. Amiti akuwayimba mulandu wakuti adafalitsa nkhani yabodza pa tsamba lawo la mchezo la Facebook. Iwo akuukana mulandu. Nthambi ya zausodzi mdziko lino yati kufuna kuti chiwerengero cha nsomba zomwe alimi amasunga m'madamu chikwere kufika pa 100,000 metric tons kuchoka pa 14,000 metric tons pa chaka. Wachiwiri wamkulu wona za usodzi a Chris Nyasa wati pakadali pano nsomba zomwe alimi amasunga sizifikira mulingo wa zomwe dziko lino limafuna. Zimene takambirana zikulosera
ntchito imene tili nayo ifeyo malingana ndi ndondomeko ya boma imene ilipo ya 2063 kuti tikhale ndi chakudya chochuluka komanso tikhale ndi chuma. Ndeno ndondomeko imeneyi kuti munthu ukhale ndi chakudya chochuluka komanso mukhale ndi chuma pafunika kuti mukonzekere madera ena amene amathandizira kuti zinthuzo zitheke. Ndiye madera ena amene amathandizira zimenezo ndiwoti ifeyo ngati a department ya fisheries tionetsetse kuti nsomba zimene zikuchokera m'madamu kapena tikuweta kuchokera madzi osiyana madera osiyanasiyana zikhale zochuluka. Pakali pano kukolola kwa nsomba kapena kuchuluka kwa nsomba zochokera mu ulimi wa nsomba ndi zochepa poyerekeza ndi chiwerengero cha anthu muno Malawi komanso ndi kufunikira kwake kwa nsomba dziko lonse la Malawi nchochepa. Ndeno department ya fisheries idalonjeza kuti ichitapo kanthu malinga ndi ndondomeko imeneyi. Nde kanthu amene adalonjeza ndikuti akweze mulingo wa nsomba zimene zimachokera m'madamu ndi ulimi wa nsomba kaya kumakeji kaya kumapondi. Ndeno ndondomeko imeneyi monga amene ndafotokozera si udindo wa department yokha kuti ukwaniritse, pafunikanso anzathu amene timagwira nawo ntchito tigwirane manja kuti tonse tichite monga amene tingathere kuti ndondomeko imeneyi tiyikwaniritse. Ndipo kumbali yake wapampando wa bungwe la alimi ansomba la Innovative Fish Farmers Network Trust Lake Pene Mulungu wati vuto lakuchepa kwa nsombali likudza pomwenso chiwerengero cha nsomba zing'ono zomwe alimi akusamalira chili chochepa. Alimi athu nawo macharo operators amene taitanitsa kubwera ku workshop imene ndoti amalima kale ulimi umenewo. Chovuta ndi finance. Ndi apapa cholinga chathu nchoti tipite ku Agricom akatithandize ndrama zoti timange mahachari ofunikira komanso tipeze zinthu ngati timati broodstock makolo oyenerekera. Pali zinthu zingapo zimene tizipange kupyolera mu financing. Zimene zizitheka tudziwa kuti tizipanga chimene chimatimanga mbuyomu nchifukwa choti tinalibe finance. Koma pano pakuoneka kuti pali mawindo okwanira ngati Agricom ndiyena otero akatipatsa ngongole imene zimene zititathana nazo kale. Chifukwa kadaulo tilinawo kale tungofuna tingonjezera apo ndi apo. Mukonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Chancellor Zabanda ndi zambiri posakidwa apa kani pomwepo. Pali chiyembekezo kuti ntchito za ulosi wa nyengo mdziko muno zipita patsogolo kutsatira ganizo la nthambi yona za nyengo mdziko muno kugula makina apamwamba atatu kuthandizira kuunika mmene nyengo ilili. Mkulu wa nthambi Dr. Lucien Tiratira watiuza kuti ndi makina awa nthambi idzatha kulosera kalikonse kukhuza nyengo monga kuyambira kwa akamvuluvulu amlengalenga pa Chingerezi tornadoes omwe pano nthambi sikukwanitsa kuwaona msanga. Pakadali pano katswiri pa nkhani za ulimi Horace Phiri wati ali ndi chiyembekezo kuti izi zipitisa patsogolo ntchito za ulimi mdziko muno. Ndi ripoti. Mkulu wa nthambi yona za nyengo mdziko lino Dr. Lucien Tiratira wati padakali pano nthambiyi ikumalizitsa zokonzekera zonse isanayike amodzi mwa makina akewa pa phiri lina kumdeka mu mzinda wa Blantyre. Tiratira ati makina ena ongawa omwe nthambi igule ikawayika mu mzinda wa Lilongwe ndi Mzuzu. Tumalipira kuona zinthu zina mina sometimes zina kumvati chifukwa cha ulosi wanu unkunama yapa chifukwa cha ulosi wanu apapa munati ziteni kuma pano zilitoka tili ndi mastation walikatali patali zimene zikuchitika pakati pa mastation usatimasiwa. Kumbali yake katswiri pa nkhani za ulimi mdziko lino Horace Phiri wati ali ndi chiyembekezo kuti izi zipititsa patsogolo ntchito za ulimi mdziko lino. Zipangizo zoyesera mwina za nyengo zimakhazi kusintha nthawi zinthu zamakono zimakhazi kubwera so nkofunika kuti department imene isikhalanso kuti ikukhala ndi zipangizo zamakono kapena kuonjezera mphamvu kuti athe kupereka mauthenga oyenera. Makina apamwamba omwe dziko lino linali nawo othandizira kuunika nyengo mdziko lino ndipo anali ku bwalo la ndege la Chileka ku Blantyre komanso la Kamuzu ku Lilongwe anasiya kugwira ntchito zaka zapitazo. Nthambiyi ikugula zipangizozi ndi thandizo la ndalama lochokera ku banki yaikulu pa dziko lonse lapansi ndipo chipangizo chimodzi ndalama zake ndikupitirira $1.6 million za America yomwe ndi pafupifupi 2.8 billion kwacha. Dziko la Malawi limafuna ndalama zokwana $250 million za ku America kapena 435 million pa chaka
kuti likwaniritse ntchito zonse za madzi ndi ukhondo, koma pakadali pano likupeza $100 million yokha zomwe zikuyika miyoyo ya anthu pa chiopsezo. Izitu zadziwika mzotsatira zakafukufuku okhuza chuma ndi ndale pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama zokhuza ntchito za madzi ndi ukhondo yomwe anatsindika pa kupewa ndi kuchiza kolera zomwe azilengeza kwa anthu okhuzidwa pa msonkhano omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu ona za ndondomeko ndi uthenga ku bungwe la WaterAid Malawi achandiwira chisi atsindika kufunika kukhala ndi ndalama zokhazikika pofuna kupewa matenda obwera chifukwa cha madzi monga kolera. Nkhani za madzi ndi ukhondo wabwino zimafuna ndalama zochuluka kwambiri. Akafukufuku asonyeza kuti mwina pafunika ndalama zosachepera $250 million chaka ndi chaka zoti zilowe ku ntchito ngati imeneyi kuti mwina pofika 2030 wina aliyense akhoza kufikiridwa ndi nkhani ya madzi aukhondo komanso zimbudzi zabwino. Komano pakadali pano ndalama zikulowanisa ochepa kwambiri. Ndiye pa chifukwa chimenecho pali zinthu zambiri zimene zikumachitika chifukwa nkhani ya madzi ndi ukhondo imachitanso contribute ku matenda amene amadza chifukwa cha kusoweka kwa zinthu zimenezi. 50% ya matenda mainga ndi achipatala amabwera chifukwa cha nkhani za kuvuta kwa madzi ndi ukhondo zimene zopeweka kwambiri pa ndalama zochepa. Komano pakadali pano izi zimene zidapitira kuti vuta nkuona nkhani ngati za kolera tukambasi zikumabwera awa ndi amodzi mwa mavuto ochabe amene amabwera chifukwa cha vuto la madzi ndi nkhani ya ukhondo. Joseph Tumbozi ochokera ku bungwe la Institute for Policy Research and Social Empowerment omwe anachita kafukufukuyo ati mwa zina pali kusiyana kwaukulu pa ndalama za ntchito za madzi m'madera a kumidzi ndi mtawuni ponena kuti 94% imapita m'mizinda kusiya 6% yokha ku midzi. Ndizoona kuti pali ndalama yochepa imene ikupita ku nkhani ya za ukhondo komanso ya madzi. Mwanena bwino kuti tikufunika $200 million kuti tikwanitse kupereka madzi kwa wina aliyense mdziko muno komanso kuti anthu akhale ndi ukhondo okwanira. Panopo tikukwanisa $100 million yokha. Izi zikusonyeza kuti tikungokwanisa mwina theka. Pambali pakukwanisanso pambali pakusakwanisa kupereka ndalama zimenezi palinso zina zimene zikutayika mkati momwe kudzera mukuononga mwina katangale komanso kusasamala chuma ngati dziko kwa anthu amene amagwira ntchito mboma komanso ena onse amene akugwiranso ntchito mu nkhani za madzi abwino kupereka madzi abwino komanso ukhondo wabwino. Ndiye pakufunika ndithu njira zokuti pambali pobweretsa ndalama zambiri koma tiyambe tasamalira ndalama zimene zilipozi. Ndipo mu nkhani za malonda imodzi mwa kampani zobwereketsa ndalama mdziko muno ya Pinnacle Financial Services yati dziko la Malawi lili ndi ntchito yayikulu kuti likwaniritse ntchito yotukula amalonda ang'onoang'ono kudzera mu ngongole zomwe zingabweretse kusintha koyenera. Mkulu wa kampani a Douglas Kamwendo wati pakadali pano a business ang'onoang'ono ochuluka alibe upangiro oyenera omwe ungawathandize kupeza ngongole ndi kuzigwiritsa ntchito bwino kuti atukule miyoyo yawo. Iwo amalankhula izi ku Blantyre pomwambo omwe kampani imakondwerera kuti atha zaka zisanu ikugwira ntchito zake mdziko muno. Apanso ndiye pa mtsiriziro pa nkhani zathu masana ano koma